tanggung. Halo Om. Halo, biasa newbie begini. Iya. Biasa di hotel. Ya, bisa. Lagi menunggu dong. Langsung ada keluar. Langsung ada sana.
Halo Om. Halo, biasa newbie gini, Iya. biasa di hotel. Lu berarti belum dapat patok ya? Halo Om. Ya. Bisa nih. Benar. Halo Sekira. Halo Om. Ada yang mandi. Mantap. Tidur-tidur baik bocah. Hai. Halo Tante. Siap. Lu nggak ditawarin? Dolmen. Bebas sama Baya. Dolmen kan tawarin. Itu jadi juga. Dari Jakarta ke Batam. Itu paling ujung. Iya, paling ujung. Tadi saya lihat. Tadi yang pertama tuh, kampung. Ngebut pas tikungan tuh. Ini juga kayak enggak. Kemarin juga iya nggak bisa. Ini kalau ngerendang malah kebalik dia. Malah kebalik. Tikungan tajam dulu. Yang di depan yang lari tuh yang angkot yang ada di kanan. Tiba-tiba langsung belok kiri. Iya, iya. Iya, malah. Motor diklaksonin malah diem aja. Nah, makanya di situ tadi kan ada tahu. Karena salah motong. Kan lalu Buka jalan. aku udah masuk. Yang belakang kecil gitu ya. Dia dari awal sudah bikin yang green. Kalau kita hidup di rumah, kalau masuk kan masuk taruh. Mantap. Jauh Om. Yud.
Om. Sampai juga. Om. Ada pasar malam nih. Sehat Om. Halo teman-teman, tuh baru sampai, tembaknya langsung dipasang. Lampu penerangan sudah jadi. Unggun. Tuh, ada yang bawa hewan peliharaan. Oke, bosku, teman-teman semuanya ya, teman-teman. Saatnya hari udah jam 12:10. Oke teman-teman, kita selesaiin dulu malam ini. Mungkin pada mau pasang tenda dan lanjut istirahat. Sampai ketemu teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.